Hamu ale angka na pinarhamaol ni Debata, ditahi rohamuna do nuaeng naeng marbagas, alai ndang tama halak Kristen marbagas songon na so tumanda Debata. Antong tangihon hamu ma jolo hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon ni halak Kristen. Jadi ditompa Debata ma jolma i tumiru rupana. Rupana ditiruanhon Debata laho manompa ibana. Baoa dohot boruboru nasida ditompa. Dung i ditompa Debata jolma i, didok ibana ma, ndang denggan sasada baoa i punjung. Hubahen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana bahen angkupna. Alai sian mulana i dope, di hatotompana i baoa dohot boruboru nasida dibaen. Alani i tadingkonon ni baoa do amana dohot inana. Patomphon dirina tu niolina. Na gabe sada daging do nasida na dua i, asa ndada dua be nasida, tung sada daging do. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, ganup na paulakhon na niolina, ia so ala ni na marmainan, na pangalangkuphonsa do, pangalangkup do nang na mambuat na sirang i. Antong na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on didok Debata tu baoa, hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihutamuna be songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humongkopsa. Unang muruk hamu dompak nasida, ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sangap bahen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on didok hata ni Debata tu angka boruboru. Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloina di Tuhan i. Ai di baoa i do ulu ni pardihutana songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, porman, toman, mardongan halambohon dohot hademahon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marpangarangehon hata ni Debata ma hamu, sumolukhon parasinirohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipauneunean ma hamu dohot masiasian. Saluhut riting ni roha, muruk, rimas, panonggahion dohot panginsahion i dao ma sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna, masihaholongan ma hamu. Ai i do rahutrahut ni na sun denggan. Dung i dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna marhitehite hata manang pambahenan tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus. Asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon i. Na manungkun ma au nuaeng jumolo di ho, ale pangoli si Daniel Silaban. Olo do ho manghajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison. Na dipangido roham do si Okrine Taviana boru Silalahi na niriritmon gabe donganmu saripe? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana. Na olo do ho manganjuanju dohot hagaleonna, tung sura humurang parangena. Jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma. Na manungkun ma au di ho, ale inang Okrine Taviana boru Silalahi. Niririt ni si Daniel Silaban on bahen donganmu saripe. Na olo do ho manghajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni dongan na pungu dison. Na dipangido roham do si Daniel Silaban on gabe sinondukmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot marparangehon parange na badia paboa halak Kristen ho. Jala na so tupa mahilolong ho manang tadingkononmu ibana. Paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma: Antong masilehon tangan siamun ma hamu paboa hot ni padanmuna. Naposo ni Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia do ahu mandok: Na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni tongka. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala masipat rohana di hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasauthon ma dame Tondi Porbadia tu hamu nami. Amen. Nuaeng pinasahat ma tingki tu parhalado. Mauliate ma di Tuhanta, di naung mardalan uli jala denggan, i ma di acara pamasumasuonmuna sahat tu tingki on. Jala nunga dipasada Debata hamuna marhite pasupasu pardongansaripeon. Naung niampehon ni Debata tanganna tu hamu marhite pandita manang pangula ni huria. Alani i nunga sah be hamu songon sada keluarga suami istri. Jala marhite i ma sian tongatonga ni hurianta dipasahat tu hamu do songon sada ojahan manang pedoman hidup. Nangkin sian dia do jamita tu hamuna? Sian Mateus, i do tahe, aha do disi? Halak na bisuk pajongjong bagas di batu mamak, ndang diirihi hita te. Tarsurat dison do i. Ndang karangan ni pandita i. Alani dipasahat huria tu hamuna, on ma pedomanmuna. Jala on ma jamita nangkin di pardongansaripeonmu. Alani jaha hamu, jala parrohahon hamu, huhut ulahon hamu. Marhite sian i gabe sada rumah tangga na denggan ma hamuna, gabe sitiruon ma hamuna tu angka ari sogot tu angka na umposo. Marhite pangulaonmuna na tarsurat di Bibel on. Alani i sian tongatonga ni hurianta mandokkon, selamat berbahagia, selamat menempuh rumah tangga baru. Di pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Alani i saroha, sapingkiran ma hamuna, jala saurdot huhut sada haporseaon tu angka ari naeng ro. Sian tongatonga ni hurianta mandokkon, selamat berbahagia. Songon i ma sian hami. Salam.